Mbere. Ezo graduation nkaterera omu giga hasa nasija baraba nti nyenda kugraduatinga mukama wangye ninkweta aha mbaga yampa mis yampa ya discouraginga yatwara shi omwana oti wa graduatinga ahabwa degree emwe wakukora embaga ati nyowe embaga ei ntarikuzaho I record his statements embaga ei ntarikuzaho neya ey'okushoma kwa degree masters ati akaba nti ati oine oshoma degree baine abaine masters haine abaine PhD haine abamazire ebitabo haine ba professor Ati bo bataine ekibaka ati waana ati reero waana otaaha nk'enju nainye ntambaga y'okutaaha enju ati nooba okwombeka enju kushatu niiwe okwombekize eyaawe ati nimbaasa kwija aha mbaga yaawe y'okugaitwa because omukazi ogwo n'owaawe. Tihaine okuza kumushwera ondiijo. Hati nituza kushiisha kuteeka omu graduation tokaazi kukora ekindi okaba noronda emirimo mirungi okagigaita okagira ekindi eki waakora. Ka yakwire obwengye. Tindakoze embaga ya graduation. Yebare. Nagamba mzee tinza kukora graduation. Ati hoona tukore akantu kakye kakye nomanya hati abantu b'omukyaro boona ngu mukore akantu simanya ensi Bajanjawaze oyiha. Bajanjawaze nanye nti ebyo ebyo nyowe nkashoma bible munonga ngira ngu omuntu oriba oyehombekire oryecureeza omu maisho ga mukama Ruhanga aryamutunguura. Haza kandi ogu aryetunguura munonga atatungwirwe mukama ensi eryamushamarira agarukire ahansi. N'amazima. So nanye tinkwenda ebintu by'okujanjabaza tinkwenda kukora mbaga. Na So munonga mbwenu embaga nyowe nkozire emwe ey'okugaitwa tinkakorahoga mbaga yoona. N'abaana nkababatiza nkabatwara naza aha kereziya nagambira omuriisa nti abaana bangye twabaza twakora embaga twagyenda twarya lunch n'abazaire b'abaana. I don't like showing off or doing ebintu by'okworeka ki.